ओइ जे तमखौ मा खैग्रानाय बियो आरो के बियो बर'खौ कागै दंखाबो terusnya aja. Ya Pak, ya Pak. Oh ya, ya Pak, ya Pak. Ini belaikan atau fakwa khak sangha temani bagai Himalaya chung Chini TTADC Education Department tini Kanchanpur je IS tomani abono bak nui khlai chung tini ta kaisa ketal Anando Bazaro chung kaisa ketal IS office khulogui mankha omong nai tini tamthai bono 27 numbers agi 25 tongmani 18 tarik thanai mas ni 18 tarik sungmani puro khlaika samungni dini oro Kanchanpurni Anando Bazar sungkhlaika dini nichirmo kathar yakbai chini oro 79 number school including primary and CSD mo udbodon khlaimani pandao Haimanjaka chini borong gonang chini jotoni khasuksa mo amchaini chini EM chini LRS puila tabu bin yago agriculture te forest borong gonang Boboranjan Riang sar tai chini PU Muktipodo Pal tai ora chini joto chini tamne bono chairman chini Junali chairman Dipali Riang tai chini ILC chairman tai chini ora joto IS office ni chini IS jotno chung tini oro tongthlaijak amchaini bororok karon bisi kolokma chung jekono samung school ni jekono byaparo samung ni teacher rok phano student ni guardian phano